Kale nga wobweine embeera ebeere yakulwanagana kukya kyankya kujaguza mu kalulu ak'okulonda baisentebe ba LC1 mu bitundu eby'endawulo mu disitulikiti y'Iganga, era nga ogutali kukulonda okundi okugire nga kubaawo einhuma awo. Ku mulundi guno tugiire okubona nga byalo bingi balonzeeku aba opposition, naddala abo abava mu kibiina kya National Unity Platform ekikulembera omukulembeze Robert Ssentamu Kyagulanyi. Era nga bwe mubweine okulonda akalulu mu disitulikiti y'Iganga generally oba okutwaliza ghalala kujiire bulungi, era nga ebeereyo cases ntono inho edh'abantu okulwanagana. Ebeereyo areas oba oli awo dhebeeta hot spot edhibeiremu okusika emiguwa, era nga eno tubwendeku nga n'ebikonde bunionse nga mu kitundu kya Nkaatu proper, mu kibuga eky'Iganga, mu bitundu eby'enampirika of course n'ebitundu eby'ekasokoso. Era tubwenekuku nga abantu ba buliidho oba abalonzi bafunye mu butagemagana oluvainhuma olw'okusaakiriza okubairewo nga buli muntu ali kuwagira akandideti we, era nga tubwene kwano nga bali kwekubanga ebikonde, bali kwekubanga ebikonde, wabula poliisi nga eri n'amagye bibairewo okubona nga bikaikanya embeera. Batumenera obuyumba nga benda tubebaze, bali tumenera obuyumba nga benda tubebaze, twire mutubawa akalulu abenyalemu tubakubye akalulu babawo nga bakidi ne Kampala yebali kubakuba akalulu. Kubalaza amaanyi ag'abantu bakola mwebale nnyo Sadamu mwebale Sadamu amaanyi ag'abantu obuwanguzi bwaimwe. People power, people power. Abantu lonza Sadamu kubanga muntu w'abantu, aidya abanaku, aidya abasuubuzi, okuva ku atubeerawo mu mbeera eriwo iwe bagema abaana abalumuukirira yabasikayo. Lwaki mulonze owa NUP? Lwaki tulonze aba NUP? Ab'NRM bakusinga n'obwibi. Obwibi aye akalulu kabalamya obwibi. Wenda wenda kulaakulanya Uganda awamu n'Uganda. Kale, kale. NUP. Owa NUP musajja wa mazima, abadde taliiko ng'akolera abantu. Takaluubizibwa mbeera. Musajja mwavu naye abadde amanyi omuntu. Tuli bakoowu. Kyagulanyi abaana wawu. Lwaki mulonze owa NUP? Olina obusungu bungi ino okukola okulamuzi ya gavumenti yateekateeka baga okusalawo okulonda omuntu mbepiisi aye okujja okola tukira bali tutandika okubuzaabuza akalulu ak'abantu abasalirewo, batandika okulaga abantu nga bati amaze emyaka mingi ku bukulembeze, aye agira yasungubaire abantu abalonzi yamala yatandika okwaza okubagananiiso. Kale. Musalewo mulonde ebintu ebituufu. Abantu be beeyendera bakole piisi balonde abakulembeze baabwe abalungi. Bataka ba Kasoko Central 1 mbaire embita nga mbasuubiza nti ekyalo kino kyenda mirembe, ekyalo kino kizira basulamu bangi, ekyalo kino kya basuubuzi, nga mbasuubiza ekintu kirala kya kukuuma maali yaimwe niimwe beene. Ate security esooka yeene eba ku LC1 ninze nsobola okola ekyo. Mbakobera nti sitampu property ya gavumenti eyo yaki ya bwereere. Ndakubeebaza okunduwirawo omubiri, ndakubeebaza mwena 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 abasoboire okwerekereza mwasobola okwidha ghano omala ebiseera byaimwe okunonda. Zeena ndakulingangamu ebyo ebiseera bye mbamaliire wano nsobole obawa saavisi ekola ki emala, era very soon ndija langirira akakiiko ketuja okola nako, ate mbalage eno ofiisi gheja okuba. Ekirungi nsula muno kadibe saawa munaana kadibe 12 mba ndiwo, so mbasuubiza nti tulija kumaliza tuyinze odi obukamuuku kayo era mbebaza byona byona mwebale inho mwebalirira. Ali ni byayenda bakuba musirike buli omu asirike waali sirika wewaaso wamuzera iwe alikwogera sirika. Nze obutajja mu layini nsazeewo nakola nti oyo baginde bekobana n'akalondesa baba nga balidemu okugira ku mateeka aga register whereby nga nti nze mbeere mbasabye tusome register nga nze candidate nze ebipapula byange ebinkwalifyinga candidate ni bino. Omuntu okuba nga yekola okuba aye nga wa Yusufu ti mutuuze wa kyalo kino atiira akalulu azirampisa mu bantu abantu bamwimya akalulu ebyo byona byona alikwekemya asula mu kyalo akolera mu.